Piali no toca lilical tonac. Pampa yeyi tlaxco tonali ticatej ipan tonali matlacli guan yeicoetzpalin. Hoy, desde que el sol alcanzó su cenit, nosotros llegamos a la 13ª casilla de la octava trecena. Hemos completado otra línea de 52 tonaltin. Miren, esta es la cuenta que lo cuenta todo el tonalpohualli y bueno, ya hemos transitado por la segunda línea de 52 tonaltin, es decir, que estamos ya con 104 tonaltin, o sea, 104 días de ejercicio y de vivir esta cuenta maravillosa. Este tonali, Matlaclihuan Yeicoetzpalin 13 Lagartija, es del rumbo del sur, del Huistlampa. El color es el amarillo. Recuerden que esta trecena, Sema Linali, tuvo como regente a la señora Meyahual. Estamos en la última casilla. Mañana, cuando el sol vuelva a colocarse en lo más alto del cielo, habremos terminado esta trecena, la trecena medicina. Estamos en el punto en el que nos marca esta cuenta tonalpohualli el descenso del Quetzal. Vamos a poner una gran ofrenda que es nuestra propia esencia transformada y vamos a recibir al Quetzal. El Quetzal representa la belleza, el conocimiento, la sabiduría, por eso es Quetzalcóatl, la serpiente preciosa, la serpiente hermosa. Bueno, ¿a quién tenemos en el numeral 13? A la señora Citlalinicue, la de la falda de estrellas. Ella es una advocación de la gran Tonacacíhuatl, la madre de los 4 creadores. Bueno, pues la señora Citlalinicue aparece con el rostro descarnado. Ella está allá, es ese cielo estrellado que vemos esta noche, y el viento se divierte, juega con las estrellas. Recordarán esa historia que les conté de cuando trajo una estrella al Tlalticpac, la tierra la abraza y se transforma en la planta de maguey, ¿cierto? Y también les decía que la planta del maguey, antes de despedirse de este plano, levanta un quiote y da una florescencia amarilla. Bueno, pues esta trecena ha llegado a ese punto en que la señora Meyahual se va a despedir de nosotros con esa florescencia amarilla. ¿A quién tenemos en el signo Coetzpalin? A Huehuecoyotl, el señor del gozo por la vida, de la astucia, de la sabiduría también, porque es el coyote viejo. Los coyotes, me platicaba una amiguita, ven muy bien en la oscuridad, escuchan, tienen una escucha muy atenta, son astutos, buenos cazadores. Bueno, pues Huehuecoyotl hoy se hace presente y es también el señor de la danza, del baile, del gozo. Huehuecoyotl va a bailar con Meyahuatl esta noche bajo la falda estrellada de Citlalinicue. ¿Y saben quién es el señor de la noche? Es Mictlantecuhtli, el que resguarda los saberes sagrados. Y Coetzpalin, la lagartija, es un ser que tiene el cuerpo pintado en 2 tonos, en verde y en rojo. Nos recuerda a esa unión de lo frío con lo caliente que hace la tlachinoli. Las lagartijas son guardianas del fuego, van y vienen del Mictlán, habitan en esos 2 espacios, en el de la tierra, el Tlalticpac, este de nosotros, se cargan de tona porque se tiran sobre las rocas a sentir el calor del sol y también viajan a ese lugar profundo de oscuridad y de silencio. ¿Quién nos acompaña como ave hoy? Bueno, la señora Citlalinicue viene con el tosnene, la guacamaya verde. Y el verde, recuerden que es también el color del jade, de la belleza, de la hermosura. Yo preparé algo y espero que les gusten estas letras sobre este tonali. Quiero mandar con ellas un abrazo y mi cariño y reconocimiento a mis amigas que son Coetzpalin, guardianas del fuego, a Erika, a Lupita Popocatl y a todas aquellas mujeres
que no solamente por ser Cuetzpalin son guardianas del fuego, sino que también trabajan el fuego como su esencia. Y también a las que trabajan el agua, porque el verde alude a lo precioso, y lo precioso también es la señora Chalchutlicue, que es el agua. Mucho tenemos que recordar de esta trecena que hemos vivido. Otro ladrillo del tiempo, como diría nuestro amigo César Morlán, que colocamos en esta existencia nuestra. Bueno, dicen así estas palabras. Se dice que la tierra se cansa, que la luz de antes, esa lumbre amarilla que llamaban Meyagual, se fue apagando como una pavesa, dejando nomás el puro rescoldo en el aire. Y en el silencio que deja la luz solo queda el chisporroteo de la lagartija sobre la piedra caliente. Así es este tiempo. Matlahtliwan Yeicuetzpalin es el recuerdo de una lagartija partida en dos, un verdor de vida vieja por delante y por detrás un rojo de sangre que se seca pronto en el polvo. Es un animal hecho de puro sol y de pura tierra, un pensamiento que corretea sin hacer ruido. Allá arriba el cielo es un comal cuarteado. Es la falda de la vieja, dicen, Citlalinicue, la que tiene la quijada pelona y los pies de gavilán. Nos mira desde su quietud con ese par de hoyos por ojos, como si contara los latidos que nos quedan. Su falda es todo lo que tenemos de noche, un trapo lleno de agujeros por donde se asoma la luz de otros mundos. De los 13 silencios donde los dioses se cambian la cara para no aburrirse de ser siempre los mismos. Y en esa tierra sin promesas, bajo ese cielo rajado, la lagartija se atrevió. Dejó ahí su cola, ese pedazo de carne que ya le pesaba, un latido rojo temblando solo, mientras el resto se perdía en una grieta. Para eso da el coraje este día, para soltar el pedazo que te ancla al puro suelo, a la pura memoria que duele, para quedarte con lo que sí sirve, con la palabra seca que te nace de muy adentro, esa que te recuerda quién eres cuando ya no hay nadie más. El aire huele a difunto, pero a difunto antiguo, a los huesos que guarda el Señor del silencio, Mictantecutli, allá en su Mictlán, acompañado de Mictecacihuatl. No asusta, acompaña, como el zumbido en los oídos después de un gran grito. Es su noche, y el graznido de la guacamaya verde es el único sobresalto, un eco de algo que alguna vez estuvo vivo y lleno de ruido. Esta noche es para eso, para quedarse quieto, sintiendo el calor que la piedra guarda, para dejar que la señora del Mictlán te diga su verdad al oído, una verdad que no hace ruido. Es una noche para buscar tu nombre en ese cielo lleno de rajaduras y pedir un deseo sordo que se lo trague el polvo antes de que amanezca. Y ahora una parte versada para mis amigas Cuetzpalin, guardianas del fuego. De jade y fuego. De jade y fuego me tejió la mirada profunda de Tonacatecutli. Sopló en mí la esencia sagrada de Huehuecoyotl. Soy el agua del Chiconahuapan, que hierve y apaga el vapor sagrado que todo lo nombra, el Atlachinoli. Recorro los senderos de la selva, descanso entre las ramas frondosas de la ceiba. En Xochitlicacan soy chispa generadora, chispa secreto que vibra en el polen y trasciende. Me deslizo entre las rocas escurridiza hasta el umbral del Mictlán, donde la piedra siempre llora. Sobre el musgo húmedo al forastero aguardo y le ofrezco una última lumbre antes de que su memoria se apague. Aquí, sobre el lomo de Zipacli, en el Tlalticpac, reparto los dones del fuego que protejo. Soy Tizitl, la que cura con hierba y con palabra. Soy Cihuacóatl, la que muere con la luna y renace con el alba. Soy la que transmuta, la que se nahualiza, Mitlacihuacuetzpalin, mujer que es puente y es abismo. Y cuando vuelvo al jade de mi origen,
me fundo con el agua, encuentro mi paz sobre ese musgo, allí donde el caos encuentra su cauce. Soy creación que se gesta en el silencio, suelto la cola de todo lo que fui, el lastre que me anclaba, reconstruyo mi corazón con fragmentos de obsidiana, alimento mis raíces en la tierra negra y fértil, retorno, broto de nuevo como Meyagual, en su fulgor amarillo, bajo la falda estrellada de Citlalinicue. Soy movimiento que rompe la quietud, transgresión, fuerza que germina, medicina que nace de la hierba. Hoy soy la cuenta completa, el fin que florece. Soy Matlactlihuan Yeicuetzpalin, mujer de amor y de verdad inquebrantable, guardiana del fuego que no quema. Llevo el tona en la yema de mis dedos. Míralo, crepita en la palma de mi mano. Y ahora te lo entrego. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal en YouTube y en TikTok, Lili Caltonac, porque Lili Caltonac no te abandona. Timotásquemostla, a disfrutar de este cielo maravilloso, esta noche estrellada, la luna está menguante y seguramente que una lagartija ahí se está meciendo. Disfruta de la vida con Huehuecoyot, siendo Matlactlihuan Yeicuetzpalin. Timotásquemostla.